Хүннүң мендизи, эргим көрүкчүлер, бо хүн бистиң студияда аалчыларывыс-биле таныштыраалыңар. Филология эртемнериниң доктору Мира Викторовна Бавуу-Сүрүн, филология эртемнериниң кандидады Кызыл-Маадыр Авиолович Симчит. Бо хүн бис болза тыва дылывыстың үндезин дөстери чүл, ону биске мынчаандыр бөдүүнү-биле тайылбырлап бээрин дилээр-дир бис. Биске бо хөй-ниитиге, ажы-төлге, черле бо бистиң төөгүвүске, дылдың төөгүзү дээрге чоннуң төөгүзү болганда, ону тодаргай, кыска болгаш мындыг эртем дылынга эвес кылдыр, мындыг чонга кылдыр бөдүүн-биле тайылбырлап бээрин дилеп тур бис. Бир дугаарында мен сөс алыр хевирлиг мен. Эки хүннүң мендизи-биле, эргим тыва чонум. Тыва дылдың төөгүзү дээрге бир-ле дугаарында Тываның, Хакасияның, Алтайның, Моолдуң, эң ылгайда Моолдуң девискээрлеринге тывылган Орхон-Енисейниң түрк бижимелдиг тураскаалдары-биле шуут дорт харылзаалыг. Ол дээрге бистиң өгбелеривистиң арттырып каан бижимел тураскаалдары болур. Эң баштайгы тураскаалдарының тыптып келген үезин 6-8 век кылдыр санап турар. Ынчаарга ол үеде-ле түрк дылдар турганы билдингир ышкажыл. 6-8 век дээрге муң каш чыл, 1500 чыл эрте берген-дир бе? Ийе, 1500 чыл эрте берген. А бир эвес дыл эртеминиң төөгүзүн шинчилеп турар эртемденнерниң методиказы-биле көөр болза, эң билдингир, эң баштайгы тывылган бижимел тураскаалдан ооң мурнунче 1000 чылды база катап тургузуп болур, реконструкция дээр. Бир эвес ол үеден алгаш көөр болза, бо түрк дылдарның өгбе дылы, шупту түрк дылдарның эрги түрк дылдан, бурунгу түрк дылдан мынчаандыр реконструкцияны кылгаш алыр болза, ол ам бистиң эрага чедир 2 векке чедир реконструкция, катап тургустунуушкунну, эде тургузуун эдип болур, тодарадып болур. Ол дээрге гуннар үези. Гуннарның аразында түрк дылдыг улустар турганы билдингир болур. Ооң мурнунда доо скифтер бе, кымнар бе, скиф-сарматтар бе деп чугаа ам дээрезинде болдунмас боор, чүге дээрге ол үениң бижимел тураскаалдары амгы үеде бистиң эртемденнерниң холунда чок. Чүгле база реконструкциялап болур. Бо бурунгу түрк бижимел тураскаалдар Тываның-даа девискээринде, Хакасияның, Алтайның-даа, Моолдуң-даа девискээринде хөй санныг болгаштың, олар бистиң амгы үеде Тываның Национал музейиниң шыгжамырында чамдыктары чер-черлеринде база-ла херек кадагалаттынып турар. А эң-не улуглары дээрге Моолдуң девискээринге тывылган тураскаалдар болур дээн бо. Альбомну мен Орхон кежээлери. Ийе, Орхон кежээлери. Ынчаар бо тураскаалдарның аттарын ниитизи-биле тывылган чери-биле адап турар, ындыг аа, Кызыл-Маадыр. Хем адыг, ийе. Ийе, Улуг-Хемниң дээштиң, анаа Улуг-Хем база эвес, Енисейниң, Орхон хемниң тураскаалдары, руниктиг дээрге ол бижимелдер, ам билдинмес бижиктер дээш руналар деп адап каан турган. Оон соонда шупту түрктерге хамааржыр болгаш түрк бижимел. Орхоно-енисейские рунические письменности деп ынчаар адап турар. Ынчаарга ам бо дугайында бодунуң үезинде дыка хөй эртемденнер шинчилел ажылын кылып турган, амгы Моолдуң девискээринге дыка улуг кежээлер тывылган. Ол дугайында медээ Европаның эртемденнеринге улуг, кончуг улуг ажыдыышкын болган. Ону бижип турары-биле Ядринцевтиң Парижке кылган илеткелин «произвёл фурор» деп каан. Эртемденнер аразынга ындыг кончуг улуг ажыдыышкын болган. Ам мындыг-дыр ийин але, шупту чүвени хүлээп алырда, кымга хамаарыштыр, чүү-чүвеге хамаарыштыр. А бо тураскаалдар бистиң Тываның девискээринге шаандан бээр турган. Ынчаарга ол тураскаалдарның турар черлерин улустар билир болгаштың, чүгле ынаар чоокшулаары баары хоруглуг турган. Бистиң тываларга, тываларның өгбелеринге билдингир тураскаалдар чүгле ам чүнү бижип каан, оларның чажыттарын кижилер ону ынчандыр номчувас, ол бижиктерин уттупкан турган. Руниктиг бижиктерин уттупкан турган. А ындыг-даа болза, олар дээрге өгбелериниң арттырып каан тураскаалдары ыдыктыг, оларга дээп болбас деп билиишкин салгалдан салгалче ынчалдыр дамчып келген турар. Оон ол башкының чугаазынга улаштыр чугаалап турар болза, ол көжээлерни тып алгаш, тываларның бöтүнде демги бир дугаар, Бирги Пётр дээр чүве тывалап. Пётр I. Пётр Первый. Бир хаанның, ийе. Бирги Пётр Первыйниң айтыышкыны-биле бо Сибирьни ынчан орус күрүнеге кадып алган соонда экспедициялар чорузу эгелээн. Ийе, ийе. Бо Сибирьже. Сибирь дээшкен чоп, бир дугаар Уйбат деп бир Хакасияда ол черде бо көжээлер, бижиктиг көжээлерге таварышкаштың, улус хан номчуп шыдавас турган, чүү-даа ынча бижип каан билбес турган, ынчангаштың ону ындыг көжээлер, бижиктиг көжээлер тып алган дээрге, хан башкының чугаалааны ышкаш, Европада фурор болган, ооң соонда эң-не бир дугаар сонуургаан чон болза финнер дийин. Финнер, чүге дизе олар Азиядан көжүп келген чон кылдыр санап турар. Ынчангаштың финнер төрээн чуртун дилээр дээштиң, ол үеде база ол финнерде мындыг улуг көдүрлүүшкүн чоруп турган, бо национал хосталгалыг дээр, ынчангаштың бүдүн интеллигенциязы, төөгүчүлери, дылчылары шуптузу бо хамык чүвелерин чыып бижип турган, Калевала деп турар ол эпос, хамык чүвелерин чыып бижип-бижип, ол чүвени дыка өөр иштинде демги чудские надписи деп, ол демги енисейские надписи деп турган. Ооң даайында ол үеде бо Моолдуң, башкының чугаалап турган улуг көжээлери база ам-даа кым-даа билбес турган, ажытпаан турган. Ынчангаштың барык 150 хире чыл иштинде енисейские надписи деп адап турган. Письменность. Ооң соонда бо Ядринцев деп турар орус эртемденнер, ол эртемденнер Моолга, төп Моолга чоруп тургаштың, бо демги улуг Билге кагаан биле Күлтегинниң ол көжээлерин тып алгаштың, ооң соондан ол үеден эгелеп Орхон-Енисей бижиктери деп ынчан ылап адай берген. Че, ылгап дээр. Ийе, ылгап адап, демек, када адап. Ооң соонда база Кызыл-Мадыр Абый-ооловичиниң чугаалап турган чүвезинге хамаарыштыр. Игорь Венчинович ол финнерниң кээп турган экспедициязындан Тывадан бир көжээни алгаш барган-дыр ийин. Финляндияже, Хельсинкиде нынешнее местонахождение: Финляндия, Хельсинки, Национальный музей, хранилище города Сеппи. Бо Игорь Валентинович Кормушин аңаа баргаштың, ол мынча деп бижип турар аан. Ол тураскаалды финнерниң шыгжап турары кайгамчык. Бодунуң черинде артып каан тураскаалдарды көөрде, пайдалы дыка эки. Шуут мындыг тускай саазында ораагаштың, мындыг аптара кылгаштың, оон температуразын, шупту чурумун сагып, ынчаар кадагалап турар. 10 ажыг, 15 хире чоор бо көжээ Минусинскийниң музейинде дийин, Тывадан көжээлер. Чаа-Хөлден беш-алды көжээни дээш ынаар апарган улустар. Абаканның, Красноярскының ол музейлеринде, ийе. Ол ам бижиктиг тураскаалдар-дыр. Ам ана көжээлерниң чамдыктары Москвада сугунда чоокта интернетте көөрүмге, бир улустуң дачазында көстүп турар. Ону ындыг сонуургааштың, бир ындыг чараш чүүл азы бир-ле ындыг амгы үениң чугаазы-биле чугаалаар болза, экзотический, ындыг бир-ле ындыг предмет кылдыр көрүп тургаштың, авааш чоруп турган хевирлиг, ындыг байдалдыг чорду-ла, башкы, ол апарган дачада турар, кайда турар деп, улустуң черээнде-даа турган деп чүвени мен номчудум интернет четкизинде. Че, оон аңгыда ол ам бо тураскаалдарның байдалынче кирип кээр болзувусса, ол тураскаалдарның байдалдары музейде турарлары милежигер. Ам бо силерниң Тыва төптүң турган черинге эргин Национал музей турда, артында стелларий турган. Ооң соонда музей дуу чаа оран-савазынче көже бергениниң соонда мону бузуп эгелээн турган. Бузуп эгелээрде, ам тудугжулар оларны чүү-даа эвес, даштар кылдыр көрүп турган. Даштар кылдыр көрүп тургаштың, оларны ам кырынче шуут бо дүжүрүп октап эгелей бээрге, Игорь Валентинович бо дужунда Интернациональный 20-де бир дугаар катка гостиницага чурттап турган, ону көрүп кааштың, дораан-на менче кээп долгап: «Бо канчап бардың, ындыг улуг тураскаалдарны канчап?» — дээштиң, башкының арны-бажы шуут холуп каан, оон дораан-на менче долгап кээрге, мен ам Чазакта даргаларга ам чүл ону чугаалап чедирер-дир дээш, Анатолий Партизанович-биле харылзажып күжеттип каан. Оон Анатолий Партизанович даартазында хүн Шолбан Валерьевич келгештиң, музейниң артынга Игорь Валентинович арты лекция номчуп, айтып берген, оон тайылбырлап бергениниң соонда ам даргалар ону көргештиң, ол маарда турган даштарны амгы музейниң ол шыгжамырынче көжүргеже кежедир, маарда тудуга, бо тудугну ынчаандыр үреэр ажылга, ажылды соксадып каан турган. Ооң соонда бичиирээк мындыг стелларий кылып каан, ындыг-даа болза улуг стелларий ам черле болур боор деп бодап тур мен. Ынчап турда-ла бо бистиң бо башкывыс Игорь Иванович Кормущинниң эң ынак Ээрбектен тыпкан көжээзи бар. Ээрбек көжээзи бо база стелларийге турган, ажып турда кээп дүшкеш бусту берген дийин. Ийе, үш кезек. Ам үш ындыг улуг кезекке адырлы берген чыдар дээр чорду. Ол черни дыка хараадап тур, башкы. Ынча меңээ чорду, чүге дизе дашка ойган үжүктер бичии-ле чүве дээрге ол үжүктүң хевири өскерли берип, оон соонда канчаар номчууру өскерли берген. Ол ам көжээлерде бижиктерниң берге чүүлү. Игорь Валентинович Тывага ам барык 25-30 чыл иштинде ол көжээлерни эртен даң бажында, дүште, кежээ кадыяап-ла кээп номчуп, ам ол кижи көөр болза хөй эвес, ийе, хөй эвес, ындыг-даа болза, үргүлчү кээп бижип тур, дем номчуп турганының утказы, ону ол үе эртерге, олар чамдыкта хевир-дүрзүзү база дем чүү дээр, хатка, часка үрелип, ынчап каар болгаштың, азы үжүктерин ынчандыр киир соктап кааны база шала тавай суг болур болза, номчууру берге, ынчангаштың ынча хөй чыл иштинде кылып келген, чогум ам мынча хөй чыл иштинде кылып келген ажылының түңнели база халас барбаан, ол кады чоруп тургаштың, мындыг идеяга база, идеяга-даа эвес. Игорь Валентинович шак бо Сергей Ефимович Маловтуң «Памятник тюркской письменности», оон «Енисейская письменность тюрков» деп мындыг база бир чуга ному бар. Бо ийи номун колдуунда-ла ап алгаштың, мен дилээримге, ынчан проректорлап ажылдап турумда, университеттиң студентилеринге лекциялар номчуп турган. Оон Игорь Валентинович, шак бо студентилерге номдан бижип берип көрүңер даан дээримге, «Ну зачем? Я же книги. Я лучше Малова, что ли, напишу?» дээш, ынча дээр турду. Ынча дээрге, Маловтуң ному бар эки шын, оон Радловтуң ол атластары, ындыг өске эртемденнерниң кылган ажылдары бар. Ындыг-даа болза, өөредилге ному бо эртем номундан бир өске болур. Ийе, бир өске, ийе. Ооң сорулгазы база бар. Ынчангаштың мынчаар-мынчаар бижип берип көрүңер деп, 2 чыл иштинде алаң кылып тургаштың, Хакасияга база номчуп турган лекцияларын, шак-ла мындыг номну бижиттирип алган бис. Ол ам 2005 чылда, 4 чылда-дыр. Абаканга парлаан Тываның болгаш Хакасияның университеттериниң аттары-биле. А мында Игорь Валентинович ол дугайында бижип каан-дыр мында. Дорогая Мира Викторовна, у истоков программы и учебника стояли вы. С большой благодарностью за неизменную поддержку и помощь, с самыми лучшими пожеланиями дээштиң Игорь Валентинович адын салып каан. Ам чүге «у истоков» дээрге, 2 чыл иштинде бижип берип көрүңер, мынчалыңардан кады баргаш, лекцияларын дыңнап барып, чугаалап тургаштың, оон соонда номнуң кандыг хевирлиг кылдыр бижиирин база боданып чугаалап турган бис. Чогум мында бичии авантюра база бар. Өөредилге планын ёзугаар «Древние языки» деп ындыг эртем бар аан. Ынчаарга Европа дылдарынга «древние языки» дээр болза, древнегреческий, латынь. Латынь ябло турар. А бистерге болза, бистиң бурунгу дылывыс дээрге бурунгу түрк дыл шээй, Игорь Валентинович, дээримге, боданып туруп-туруп, ийе, шын-дыр. Силерниң культураңарга бурунгу түрк дыл. Чүге дээрге бурунгу түрк дыл чүгле чаңгыс тыва дылдың эвес, өске шупту түрк дылдарның үндезини болуп турар. Ынчангаштың силерге бо бурунгу түрк дыл болур деп, ол ындыг шак идеяны аңаа чедир көрүп, чүнү бижиир, кандыг медээлерни киир бижиир, кайы тураскаалдарны киир бижиир дээштиң элээн хөй ынчалдыр сайгаржып чугаалажып келгештиң, иллюстрациялар чогум хөй эвес, өөреникчилерге бээр онаалгалар дээштиң ынчаар кылган ном-дур. Ам база мооң үнгенинде бээр көрүңер даан, 16 чыл чеде берген. Ийе, мындан база чаартыр ужурлуг ном-дур. Башкы, ам бо бистиң бо көжээлеривис мындыг бурунгу үеден тура кээп, мында бистиң картары арткан номчуурун номчаан-дыр ам. Чүнүң дугайында бижиктерил ол? Биске чүнү чугаалап турарыл? Ооң дугайында тайылбырлап берип көрүңерем. Кызыл-Маадыр эвес, ол дугайында. Бо демги Моолда, Моолдуң девискээринден тыпкан ол үш улуг көжээ бар чоп, демги Күлтегин болгаштың ооң акызы Билге каганга тураскааткан көжээден өске, оларның чөвүлекчизи турган улуг Тоньюкук чөвүлекчизинге ол тураскааткан үш улуг көжээден өске, бо көжээлерде база ол колдуунда ол үедеги түрк, бурунгу түрк күрүнениң төөгүзү-биле холбаалыг кылдыр бижип турар чүве болза, а Тываның девискээринден 172 хире ындыг аңгы бот-боттарындан аңгы ындыг көжээ, бижик тывылган болуп турар. 170 дээрге дыка хөй болуп турар. Дуу Хакасияның, дуу Алтайның девискээрлеринден хөй болуп турар. Моолдан безин сан талазы-биле Тываның көжээлериниң саны хөй болуп турар. Ооң соонда ол, ийе, Тываның ол көжээлеринде база ылгалдыг талазы дээрге колдуунда бир өлген кижиниң бирги ол кижиниң арнындан, ол кижиниң адындан, аксындан дээр чүве. чугаалаан чоп апарган кижиниң бодунуң төрээн чуртунга, хүнүнге, кадынынга, кады чурттап турган эжинге, ажы-төлүнге ынчан байырлажыышкын дийин. Ынчан ындыг чүве колдуунда ындыг бижип каан болгаш, ол ындыг көжээлерни эпитафия дээр, бо эртем дылында болза ол дээрге надгробный надпись. Көжээ бижиктерин ынчангаштың мында ындыг көргүмдүг эле. Ахалыма, кунчуюмба, көдө кунчуюма бөкмедим деп. Бөкмедим, адырылдым дээштиң. Бо ында тыва дыл бе? Хүнүмден, айымдан адырылдым, элимден дээрге күрүнемден адырылдым дээштиң. Ам чогум мен бодаарымга, ол кандыг шажын талазындан оозун ам-даа арай эртемденнер чедир шинчилээн-дир хевирлиг. Манихеизм бе, шаманизм бе, азы дуу кандыг улустар чүге ынчаан ол бирги ол кижиниң, өлген кижиниң черинден ынчаан бижип турган, ам-даа чогум эртемденнер чедир ээн. Бодаарымга, улуг черге келбээн. Ханам эң солун чүүл дээрге, Игорь Бенчинович ол Тываның девискээринге ажылдап чоруп турда, бо тыва эртемденнерден ооң чанынга шуут мырыңай чылгычы бергештиң кыстынып, ооң дуржулгазын ап өөренип алган кижи чок болуп турар. Бо Кызыл-Мадыр Авиолович база бо болур турган. Ам мынча көжүл старлык беш Игорь Бенчинович мындыг ийи улуг номну база билип каапкан кирген. Тюркские, енисейские эпитафии, оон соонда бо мында палеографиязы, бо канчаар номчуттунуп турар, оон соонда мында грамматика болгаш тексттерин мынчалдыр бижип каан. Оон ынчаарга бо бижиктеринде сөстер шупту древнетюркский словарь деп словарь бар. Ону тараазында база көөр бис. Ол словарьже база кирген, ынчаарга ол бурунгу муң ажык чылдар мурнунда түрктер канчаар чугаалажып турган деп словарьларның бирээзи Махмуд Кашгарскийниң, Кашгари чурттуг Махмудтуң словары, 11 вектиң. Ол словарьны база Игорь Бенчинович орус дылынче дем үндүрүлгезин редакторлап белеткеп турар. Ийи словарьны белеткеп каан, үш словарь артып каан. Ынчангаштың мону ам үргүлчү-ле Игорь Бенчиновичтиң чугаалап турар чүүлүм чүл дээрге, Орхон-Енисей бижиктериниң тураскаалдарының чазып номчаанының 100 чылынга тураскааткан улуг делегей чергелиг конференцияларны кылыылыңарам деп, бо аңгы-аңгы улустарны база катап ынаар кичээнгейни угландырып, ооң соонда хөй өске эртемденнерни бээр эккеп, ынчалдыр чыылдырарынга база улуг идигни берген. Ынчаарга ол 100 чылынга тураскаадып, чазып номчаанның 100 чылынга тураскаадып, Тывага болур улуг конференцияга мынчалдыр бир-ле дугаарында мында «Күлтегин» деп номну белеткээн турган. 93 чылда. 93 чылда үндүрүлгези. Ам бо номнуң онзагай чүүл дээрге тывалап, ол тураскаалдарның дугайында тывалап база бижээн, төөгүзүнүң, тывылган төөгүзүнүң дугайында мында эге чүүлүн Юрий Лучакович Аранчын бижээн, оон соонда бо үжүктерниң хевирлери болгаш эң-не солун чүүлү чүл дээрге мында ол көжээлерниң амгы тыва дылче чеченчиткен, уран чеченчиткен очулгазын Юрий Шойдакович, Тываның улустуң чогаалчылары Юрий Шойдакович Күнзегеш биле Александр Александрович Даржай парлап үндүрген. Ийе, ам дараазында мону шуут мырыңай тутчуп кылган кижи бо Кызыл-Мадыр Авиолович-тир. Бо дараазында бо ном болза, чараш ном болза, тургузукчузу болза бистиң институттуң башкарыкчы эртем ажылдакчызы, филология эртеминиң кандидады Зоя Баировна Самданның тургускан ному болуп турар. Бо болза бо 93 чылда чеде-ле Зоя Баировна мында эгелей берген кижи, бир дугаар шенелдези деп болур. Үндүрген соонда ийи дугаар, 10 чыл эрткен соонда, 2003 чылда үндүргени ол-дур. База-ла колдуунда бо көжээлер болгаштың бо немежи берген черлери болза, ол улуг моол көжээлерниң оригиналы, транслитерациязы болгаштың амгы бо тыва чүве көжүргенин болгаштың орус дылда очулгазын база киирипкен. Мында чүгле тыва? Ийе, мында чүгле тыва дылда чүве болза, мында орус дылда очулгазы болгаштың шүлүк чогаалы-биле демги көжүргенин киирипкен дем башкы 2003 чылда. Оон бо номну база Турцияга база тыва-түрк дылда база үндүрген, чанында «Күлтегин» деп бошкаш. Мен ону көрбейн тур мен. Ийе, бо 93 чылда бо мындыг номну база «Поэзия древних тюрков» деп Преловскийниң орустап ол тураскаалдарның утказын бижээн шүлүктер ному, киирилде чүзүн Стеблева. Ол эртемденнер ынчан аргыжып турар ийин, бо улуг көжээлерде чүвелер, ылаңгыя бо Моолдуң улуг көжээлеринде калбак чогаал бе азы шүлүк чогаалы бе деп. Ынчангаштың а бо Стеблева деп бир эртемден болза, ол дээрге шүлүк чогаалы-дыр дээштиң, ол көрүштү боду ынча бадыткап, ынчан камгалап, чүвелеп чоруп турар. Ынчангаш ол көрүжүнге үндезилеп, бо база сураглыг очулдурукчу Преловский, Анатолий Преловский бо амгы орус дылче очулдурганы ол-дур, шупту көжээлерни, Тываның көжээлери болгаштың бо улуг моол көжээлерни. «Поэзия древних тюрков» деп турар. Ам мындыг ышкажыл, бо бистиң төөгүвүсте болза, Бисте чамдыкта мындыг чоп, башкы. Билир бис, интернетте азы бир-ле черде болза, тывалар дээрге кым ол деп айтырарга безин чамдык улус харыылап шыдавайн турар. А шынында бис дээрге кончуг улуг төөгүлүг, кончуг бурун мындыг, ол үеде безин эртем-билиглиг, ол бижикти билиг, ийе, бижикти билиг дээрге-ле эртем-билиглиг. Ол дээрге, көрүңер даан, 6-8 вектерге эң билдингир тураскаал 745 чылда дем чоп апарган Күлтегинге тураскааткан. Ол үеден эгелээш пар чылда дээш эгелей берген бижикти. Ону ам дараазында лекцияларымга Кызыл-Мазар авай чугаалап бээр боор. Ол үеден эгелээштиң санаар болза, ам доп-дараан тыптып келбес болгай бижик. Дээштиң 100 чылын база бичии немеп алгаштың. А бир эвес орус улустуң бижимел тураскаалын көөр болзувусса, 11 векте «Слово о полку Игореве». Ол «Слово о полку Игоревениң» мурнунда ол 300 чыл бурунгаар бистиң өгбелеривис бижиктиг турган. Ол хире улуг төөгүлүг, ол хире байлак мындыг чараш черде чурттап чоруурувусту бо хүнгү бистиң аныяк өскеннер билип, ону тарадып, ону өөрениксеп, ону көрүксеп, сонуургаар болза, дыка эки. Мен мынча деп бодап тур мен, бо чогаалдарга даянып алгаштың, то есть бо төөгүге, очулгаларга даянып алгаштың, дараазында бистиң база улустуң чогаалчылары Николай Шагдыр-оолович Куулар «Улуг Ховунуң сактыышкыны» деп. Баштай бо тоожу үнүп кээрде, бир кезээ «Аңнаашкын соонда болчаг» деп чечен чогаадып үнүп келген турган. Дараазында бир дамчыдылгада дыка чараш ол үениң байдалы, үениң овур-хевири, аныяктарның дем чуртталгазы, ол үеде кижилерниң аразында харылзаалар дээн ышкаш чүүлдер мында шуут дыка солун кылдыр, кыска чечен чогаада шуут дыка тодаргай кылдыр көстүп келген. Оон дараазында Эдуард Байырович Мижит база шии бижээн. Шуут мырыңай дорт-даа «Күлтегин» деп. Ийе, шии бижээн, ону ам театрга база тургускан, оон соонда ол шии дыка Театрга болуп турду чоп. Хөй-хөй шаңналдар. Ийе, шаңналдарны алган, чүге дээрге ол дээрге ам чүгле чаңгыс бистиң тываларның төөгүзү эвес, шупту түрк дылдыг чоннарның төөгүзү кылдыр хүлээп турар. Ынчангаштың бо номнарны көрүңер даан, бо эски түрк язылары, Орханның, бо 1447 чылда парлаттынган, каш катап үндүрген, ийе. Эң солун чүвези, бо тураскаалдарда Тываның девискээринде бар черлер аттарын адап каан ийин. Үрбүн биле Өдүген деп черлер аттары бар. Кара-Хөл, Үрбүн. Ийе. Хем, Хемни, ийе, Хем, Хем, Хемни Кем дээш, ийе. Ол-ла хевээр ажыглаттынып турар. Бистиң дылывыс эң-не чоок дыл ол болуп турар ышкажыл. Ам бо Кызыл-Мадыр Авилович Турцияга элээн хөй чыл иштинде Анкара университединге өөренип турган болгаштың, ол турктарның аңаа хамаарылгазын база чугаалап берип болур-дур ийин. Турктар дыка сонуургаар, ол боттарының төрээн чурту кылдыр бо Алтай, бо Тываның девискээринден үнген бис кылдыр боттарын ынчаар хүлээп аар болгаштың, ындыг ана туризм талазындан көөрүвүске, Тываның бо көжээлер көөр дээштиң безин ана шуут чөпшээрептер чүве болза, эңдерик ана чүс-чүзү-ле кээп болур ийин. Турктар. Бо Моолче база дыка барып турарлар. Оон амгы үениң дугайында чугаалап берейн, көжээлерин чугаалаар чүве болза, ам башкы чугаалады, шупту барык 90 хуузу, хана 95 хуузу бо Тывадан тывышкан көштүнүп адырып болур көжээлерни шуптузун бо Селариде эккелген музейден. А черлеринде база артып калган көжээлер болуп турар, хөй эвес. Черлерге Саргал-Аксы деп турар Каа-Хем кожуунда бар, бо Кызылдан 45 хире километр черде. Ооң соонда Шанчыда үш көжээ бар. Силерниң чуртуңар Кара-Хөлде кайда бижиктерге артып каан? Алаш хемниң унундан тывылган көжээлер бар, ында ийи-үш хире. Көжээ кайда бижиктер? Кайда бижиктер? Оон ол көжээлерниң ам байдалы черлерге, силер шупту Тываның чону билир-ле болгай, ол Бижиктиг хая бар чоп. Ийе. Ийе, Абдорак хоорайдан ырак эвести, оон көжээ, ында Чингис-Хаан деп турар ол бистиң көжээвис бар чоп, кижи көжээ. Ол чогум Чингис-Хаан эвес, ол это бурунгу түрк үелерге шуут дорт халбаалыг ол кижи көжээ дийин. Бурунгу түрк үеде тургускан ол көжээни ханы дыка эки серилеп каан чоп, көрген силер бе? Ийе. Серилээш, кажаалааш, шелеп каан дыка эки. Ол ам ынчан ана чүс чыл-даа каш чылдан ынчап барган турарын. Чоннуң хамаарылгазы база дыка эки. А ынчап тургаштың чанында дээми Бижиктиг хая бар чоп. Ийе. Бижиктиг хаяның ол ында шуут бижиктери шуут бо бистер 10 чыл бурунгаар тыва бижиктиң 80 чылының конференциязы эртип турда безин бо даштыкы эртемденнерни чедирип турувуста номчуттунгур көстүп турган чүве. Ам бо 2-3 чыл бурунгаар ынаар чорааштың көрүптеривиске, шуут ол Бижиктиг хаяның школаның өөреникчилери чүве, доозукчулар ана шуут ана хамык бо будук хамык дозу чүве-ле шуут кырындан бижип каапкан. Номчуттунмас кылдыр ана ол көжээлер, ана ол бижиктер ана шуут читкен деп болур ан. Ол кандыг дыка хамаарылга, дыка ону көөр кайгап турду силер. Дыка хараданчыг, мен шуут көгертир тодулап каан көжээлер-даа көрдүм мен база. Шанчыда ол үш көжээ база дыка эки бижиктиг, дыка чараш көжээлер. База-ла 10 чыл бурунгаар барып турда, ана көңгүс анаа турган көжээлер ам шуут чарлы берген ортузундан. База ынчан серилеп, ынчан кажаалап болур болза эки. Чугаавыстың эгезинде чугаалажып турдувус-ла. Тывалар ол көжээлерни шаандан тура билип турган, ынаар барбас деп мындыг дүрүмнүг турган деп. Ам көрүп турар бис, ол дүрүмүвүстү-даа уттуп алган, ажы-төлдүң ойнаар чери, баар чери апарган. Ынчаандыр үрелип турар апарган ышкажыл. Эртемденнер, оон бистиң чоннуң аажы-чаңын билир улустар мынча дээр. Ам ол черлерни мынчаандыр тускай кылып, тайылбырлап, мынчаандыр төптерден кылып көрзе дээрге, ой, айтып бээрге, оон баргаш үреп кааптар-ла ой деп чугаалап турду ол. Ам ол хоруглуг турган болза, харын база эртемге, төөгүге, культурага шак ындыг артып каар солун тураскаалдар. Ам чаргы Тываның девискээринде бижиктер шуптузу тыптына берген деп чугаалаар болза, болдунмас, ам деп тыптып кээр чадавас. Чүге дизе чок, силер чордуш база Чаа-Хөлге бир көже долду чоп. Анаа-ла согур душ бо-биле. Кым анаа-ла кылаштап чоруп баштап алган деп турар көже ол бо башкы. Ийе. Чаа-Хөлге база-ла ол конференция, ийе. Канчалган дейн? Автобуска эртемденнер баш каштың, бир черже бар деп баш каштың. Ийе, ийе. Аза берген. Ийе, аза берген, ийе, аза бергештиң, оон айтырыптарга аппарып берген көже, шуут мырыңай мында. Өске көже, улустарның көрбээн көжези. Көрбээни көже ол. Эртемге билдинмес көже болган. Ындыг чүүлдер бар. Ынчаарга Ленинград университединге бистиң баштайгы улуг тыва эртемденнеривис ол Аранчын, Кенин-Лопсаң, Кунаа, Сат башкы сугларга, Зоя Борандаевна Чадамба сугларга лекцияны бо Сергей Ефимович Малов номчуп турган. Ол Владимир Михайлович Неделяевтиң чалалгазы-биле, Неделяевтиң дугайында оон дараазында чугаалаар бис бе, Сергей Ефимович Маловтуң ному. Башкызы турар шей улустарның. Ийе, бо ол башкылар, ол бистиң башкыларывыстың башкызы. Ийе. Ынчаарга олар Тывага келгештиң, база ажылдап тургаштың, Игорь Алексеевич Батмановтуң удуртулгазы-биле Александр Шабаевич Кунаа, Зоя Борандаевна Чадамба база шак-ла мындыг ажылдарны үндүрген турган. Немец. Бир дугаар үндүрүлгези-дир. Ийе, үш үндүрүлге үндүрген, оон соонда соксап каан. Ынчаарга дараазында улуг ол «Современная древняя енисейка» дээш, Зоя Борандаевна ол номга база киришкен арлы. Оон соонда бо Батмановтуң дараазында ол Киргизия, амгы Киргизияның девискээринге улуг мындыг инек даштарга тывылган көжээлерниң дугайында база ажылды бижип каан. Ам бо мээң холумда номнар дээрге дыка солун номнар дийин. Бо Юрий Лужапович Аранчын, Елизавета Баркаевна Салдымаа дээрге бо Ленинград университединиң баштайгы доозукчуларының, тыва эртемденнериниң бирээлери, оларның библиотеказындан алган номнар. Олар ам мээң холумда туруп, төөгүлүг номнар. Ынчаарга ол тураскаалдарның дугайында дыка хөй эртемденнер база мында мээң холумда эвээш-ле каш бир ном бар, көрүңер, Александр Михайлович Щербак, Дмитрий Васильевтиң, Осман Серткаяның, бо Игорь Леонидович, ой, нет, Леонид Романович Кызласов, оон соонда ол ачазы Москва университединиң профессору чораан, археолог, оон соонда оглу Игорь Леонидович Кызласов база шак ындыг ажылдарны бижээн. Ам бо дээрге чүгле эвээш кезии-дир. Ийе, ол бистиң түрк чоннарының ол баштайгы бижимел тураскаалдарынга хамаарыштыр бижээн ажылдар дыка хөй. Ынчаарга ол Турцияның чазаа Моолдуң девискээринде турар ийи улуг тураскаалга дыка улуг музей база кылып каан. Музей, ой, бирээзинде мынчалдыр кажаалап, херимнеп кааннар, инек, мал-маган кирбес, оон соонда хайгаарап турар кижи бар. А өскезин шуут мындыг улуг музей кылып каан, дем ол чүнүң, Тоньюкуктуң. Ол сен ынчапкан дээр, ол улуг көжээлерни тускай амгы үениң техниказы сканерлээштиң. Ынчан шуут тырттыргаштың, ана шуут копиязын, 3D копиязын дээр кылгаштың, ол көжээлер турган черде копияларын тиккештиң, ол оригиналдарын боттары ында тускай сери адаанче кажаалап каан. Чтоб ол хүнден, чаастан, хардан камгалалдыг турган-дыр. Бистиң оода чаңгыс борбак бир көжээвисти шак ынчаар кылып алырының аргазы турган болза, черде турган, боданып эгелээр-дир бис бе дораан? Ам ол көжээлерниң турар чери база дыка солун-дур ийин. Моолдарның Эртине-Зуу дээр ол кончуг төп, бурунгу төөгүнүң Хархарин деп турар чериниң Шаанда дем бээр ол бурунгу түрктерниң, бурунгу уйгурларның, ооң соонда бо Чингис-Хаанның, шупту бо улуг хааннарның, нояннарның чурттап чораан девискээринде ол шаанда дем бээр. Улам бистерниң, тываларның бир баар ындыг сонуургап чедер ужурлуг маршрудувус ол оон-на эртер ужурлуг. Ол дээрге Улан-Баатар биле Кызыл аразында орту, кызаптыгда ортуң дал ортузунда туруп турар. Улуг трассадан ырак эвес-тир ужурлуг. Улуг трасса. Ам бо талазы-биле көжээлерни чазып номчуурунга болгаштың оларны тыварның талазы-биле ажылды эң-не амгы үеде идепкейлиг кызып чорудуп турар улустар алтайлар-дыр ийин. Алтайлар, көрүңер, мында каталог үндүрген, «Каталог древнетюркских рунических памятников Горного Алтая» дээштиң. Лариса Николаевна Тыбыкова, Ирина Анатольевна Невская, оон Марсель Эрдал бо немец фондунуң дузазы-биле дыка хөй чылдарларда, амгы үеде база 3D сканер-биле база кылып эгелей берген ол ажылдарны. Электронный каталогу база бар. Томский университети, Новокузнецкий университети база киржип ажылдап турар. Ынчаарга анаа бо бүдүн дем алтайлар, школа башкызы Борис Михайлович Киндиков база бир районнуң, бир кожууннуң, ийе, Онгудайның тураскаалдарын шаглап, дыка ном кылдыр шат мырыңай үндүрүп каан, көрүңер даан. Дыка солун. Ам бистер чогум Ирина Анатольевнаның планнары-биле бис амгы бо Национал музейниң фондуларын база шак-ла ынчалдыр каталогтар кылып кылчырынга белеткенип турар ам. Кадрал Сеш аныяк эртемден хүлээп алган, ол кижи база ол ажылга киржи бергештиң, элээн база чаа чүүлдерни кылыр боор деп бодап тур мен. Ынчангаш бо башкының чугаазын улаштырыптар болза, бо Алтайда база элээн хөй көжээлер тыптып турар. Оон бо демги башкы база маңаа ном үндүрген, ол Кыргызстанда Манастың ол демги Талас деп турар ол черлеринде база көжээлер тыптып турар ийин, бижиктер. Оон мурнуу Казахстанда база бар, ол Якутияның Лена хемдевезинде каш бижиктер тывылган. Ынчангаштың амгы үениң эртемденнери Орхон-Енисей түрк бижиктер деп чүвеге арай бичии таарзынмайн турар чүве-дир ийин, чүге дизе ам географиязы калбайып турар болгаштың, оларны анаа черле бурунгу руник бижиктер деп, ол колдуунда ол терминни бо Игорь Валентинович безин бо номунда ынчан бижип турар, ол терминни хүлээп алза, шын болур боор деп. Тюркский. Орустап болза древнетюркские рунические надписи деп. Ол дээрге более шупту. Ийе, бо номнуң ады база, көрүңер, «Древнетюркские языки» деп каан. Чүге дээрге чүгле көжээде бижиктер эвес, ооң када дем чамдык судурлар база бар-дыр ийин. Бурунгу, чүге дээрге тыва дыл чүгле бурунгу түрк эвес, бурунгу түрк, бурунгу уйгур, бурунгу кыргыз дылдарның салгакчызы-дыр ийин. Эң бурунгу күрүнелерге чурттап турган түрк дылдыг аңгы-аңгы аймактарның мынчаар каттыжып келгенинден тыптып келген чон-дур. Ынчангаштың бо номну безин «Древнетюркские языки» деп адап каан. Чаңгыс эвес дыл. Ол сөзүглелдерден бис ол үе, бурун үениң чурттакчыларының канчаар чурттап чораанын, кандыг сөстерин ажыглап турганын, оон соонда идик-хевиниң аттарындан бээр барык бе, башкы? Азы чок бе? Ында шуут бир ховар, колдуунда-ла чаа, дайын. Чаа, дайын. Үе ындыг-дыр ийин, ышкажыл, дайылдай-дыр. Уран, шуут уран-чечен база эвес, төөгү колдуунда-ла кижилерниң хууда амыдыралының төөгүзү, оон күрүнениң төөгүзү база кысказы-биле кирип турар. Бо Игорь Валентинович-биле кады 2004 чылда Моолдуң Дарби сумузунга чорааштың. Ховдунуң ол мурнуу чүгүнче 60 километр черге чорааштың. База дыка улуг инек-даштарда бижиктерни барып номчуп чораан бис. Харын элдеп че Моолдуң ындыг карак четпес ындыг ховуларындан ол көжээни дыка дүрген тыпкан-дыр бис. Көжээ дээш, даштарны. Шуут чеде бергештиң, малчыннардан айтырып тургаштың, коштажып-коштажып, ана кижи көргештиң, мындыг шуут карак четпес делгем ховуларны көрүп туруп, бо ховудан кижи кайыын чүнү дилээр боор дээш муңгарап, ынчап коштажып-коштажып, машинаже коштап бар-дыр бис, бо Цецектер башкының ачазы куртказын чайып алгырып турар. Туристер чалаарынга дыка улуг ындыг потенциалы бар деп ол моол чазак ону билип турар болгаштың, ол черни хумагалап, кадагалап, ынчан челээштиң челеп турар улустар чеже ам боттарынга дорт хамаарылга чок болза, ол Ийе, Моолдуң. Улустар ам дөмей база Моолдуң бурунгу төөгүзү-дүр дээштиң ол көжээлерни девискээрде туруп турар болган. Алгаштың олар туристер дыка сонуургаар ону. Бистиң республикавыстың сайзыралынга бир идигни бээр ындыг тускай ындыг чер база бар деп боданыр болза, ажырбас чүве. Ынчалза-даа ону белеткеп аар ужурлуг, камгалап аар. Эрге-хоойлунуң талазындан, чурумнуң талазындан, ол келген улуска канчаан көргүзерин талазындан, шупту талазындан белеткеп алгаш, оон соонда ындыг арганы көөр бар-дыр. Ам мындыг боор кижил. Бо Орхон-Енисейниң түрк бижиктериниң дугайында чугаалап тургаштың, ону шинчилеп турар кижилерниң дугайында база сактып чугаалажыр болза эки, оон ында кандыг угланыышкынныг болганын, кандыг салдарлыг болганын. Ам шуут чүгле тываларның дорт өгбелери дээрге база таарымча чогун көрүп тур силер, чүге дизе ону ам бүдүн түрк делегей база бистиң өгбелеривис деп ынчалдыр санап турар. Өгбелериниң бижимел тураскаалдары деп санап турар. Ол хире ындыг бурун төөгүлүг болуп турар тыва дыл. Бурун төөгүлүг. Ынчаарга мында бар турган сөстерни, мында бижимелдерни номчуй бээрге, тыва дылга дыка чоок-тур ийин. Бистер өөренип тургаштың, улуг очулга чок, ынаа мынчалдыр көрүп алгаштың, номчуп каар. Адыра. Кылдым бо. Уяр бегимге адырылдым, уяр кадашымга адырылдым. Бээмден адырылдым дээн чүве. Оон төрелдеримден, уяр дээрге чоок төрелдеримден адырылдым. Адырылдым деп, амгы үеде бистер база ол чоп барган улустарның соонда ынча деп бижип каан деп көөрге, чарлып чоруткан деп каан. Чүгле адырылдым эвес, чарлып чоруткан. Кезээ мөңгеде бистен чарлып чоруткан деп. Шак ынчалдыр бижип каан болур. Хөй кезиинде ол кижилерниң аттарын база бижип каан. Оон соонда бо сөстү көрүңер даан, бо. Куйда кунчуюмдан адырылдым. Куй дээрге бистер ам, амгы үеде болза бистер аны хаяда, көжээде ындыг оңгарар дээр, бо дээрге болза дворец азы чок болза орда дээн кулу. Кунчуу деп сөс база өске, бар ындыг, тыва дылда, чүгле утказы өске. Бо болза кадынымдан. Адырылдым, кандыг долгал чок. Ол хер артык ба. Оон соонда мында бо элимге бөкмедим. Элим, эл, күрүнемге бөкпедим дээр. Бистер болза ындыг чага чемни чигештиң, оон соонда бөкпедим деп тывалар ынча дээр. Чидим, чип мага хандым, шуут деп, ындыг-даа болза, ам-даа болза, ам-даа болза чиирик мен деп. Шак-ла мындыг хевирлиг. То есть чурттай бердим, ийе, сагыжымга кирди, эки чурттап чордум, ындыг-даа болза, ам-даа. Ам-даа чурттаксадым. Ийе, хараданчыг-дыр дээн хевирлиг. Чурттаксадым, ам-даа. Чоруксадым дээн шынарлыг болуп тур. Шак-ла хөй кезиинде мындыг уткалыг Тывада дем Кызыл-Мадыр оозун чугаалап турганы ышкаш, ол көжээлерде бижиктер хөй кезиинде ол хөөр азы чевег бижимелдери дээн ышкаш. Кончуг-ла солун чугааны биске кылып бердиңер, башкылар. Бо мындыг улуг төөгүлүг, мындыг улуг, ындыг, кандыг дээр чүвел аан, бо кижи мону дыңнааштың кайгап ханмас мындыг черде чурттап чоруур-дур бис, кайгамчык дылдыг-дыр бис, ону канчап кумагалап арттырып аар бис деп бодал кижиниң бажынга дораан кирип келир чүве-дир. Четтирдивис улуу-биле.